Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa al-Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks, pagari ami, babay ami, a pphamakin'g sa giyangkai a mapiya a kapkhagabigabi niyan. Giya dn so oras o manga goro niyo, manga ulama iyo sii sa Jamiatul Waqf Al-Islami. Isa on aya ko manga ustad on, si Ustad Husni Siraj Saifuddin. Aya mababaloy a di akn sii di mapamagosay ko kapagogop tano sa giyangkai a manga loks tano a manga ulama, na giyangkai a manga kokoman sii ko agama Islam. Sa di tano aya di smbad na giyangkai a kitab i Ibn As-Sa'di a kalalaya mi ron, si Abdurrahman a wata i Nasir a wata i Abdullah As-Sa'di, pamilya Sa'di. A giyangkai a kitab iyan a Nurul Basair wal Albab fi Ahkamil Ibadati wal Muamalati wal Huquqi wal Adab. Sii tano matataman sa giyangkai a Kitabus Siyam. Aya maana niyan na miyapasad tano so sambayang, miyapasad tano so kabgay sa diyakat, imanto na aya discuss tano na giyangkai a kapatorokonan o Islam, giyaya so siyam. Katigr. Odi na tig o manga loks a kapamowasa. Giyangkai a kapamowasa na tig iyan a kirk sa kitab, so aposi ko Ramadan, so tig iyan so kapamowasa ko Ramadan na isa a polaw sii ko Islam ago manga onayan iyan. Na go aya kokoman aya na paliyogat sii ko kalangowan a kiyabaligan go adn a akal iyan go pkhagaga. Giyanan i manga taw a kiyapaliyogatan. Sa taw a aya btad iyan na pkhasakit sa kasakit a da a possible o ba skaniyan makabagr. Odi na miyakala so idad na di niyan khagaga o ba skaniyan makapowasa sa kalangowan iyan. Na aya paliyogat sii rkaniyan na kna ba powasa. Na ba skaniyan powasa go aya paliyogat rkaniyan na pkhakan sa oman gawii na sakataw a miskin sa midiya ka sa'a. Aya maana niyan na opama ka aya giyoto a miya-discuss tano sa mipos aya isa ka sa'a, na isa ka mud, isa ka mud. Isa gamak. Na giyangkoto a isa gamak na o ba dn mbaloya sii ko sa'a a pimbitiyara tano, na opama ka 2 ka kilo ago 200 ka gramos, na ba giyangkoto sa pat na giyoto i isa ka mud. Kagiya so isa ka sa'a na pat ka akopan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana maridan, sa taw a aya btad iyan na pkhasakit sa kasakit a possible a makabagr bo. Odi na aya btad iyan na di mlayalayag na miyapakay sii rkaniyan a moka skaniyan sii ko Ramadan. Go paliyogat rkaniyan a kabayadi niyan on so manga gawii a kiyabokaan iyan sii ko salakaw sii ko Ramadan. Giya so sakit na pat ka klasi a pagaloyn o manga ulama. Sakit a da possible o ba makabagr. Sakit a lagid a giyangkoto a miyaaloy a di dn pakagaga. Lagid o sakit a koma, makokoma skaniyan. Ago so manga ptsan a manga sakit a mibebetad dn kiyadaan sa akal, kiyadaan sa pamikiran. Na kagiya oto a sakit. Na giyangkoto a lagid oto na da bon paliyogat. Na bon paliyogat i kabagay niyan pn sa isa ka mud, isa ka akop, odi na 1/4 sa giyangkoto a miyaaloy tano a 2 kilo ago 200. Odi na 2 kilo ago 400 ka gramos. Depende sii sa Lujna Daima na aya rkiran on. Giyangkaya ompongan o manga ulama sii sa Saudi na aya rkiran na 3 ka kilo. So aya na mas mapiya na o kagaga na 3 ka kilo. Na bagi sa pat bagi na so sa bagi na giyoto i mbgay ngka. Na giyangkoto a lagid oto a pkhasakit a lagid o makokoma na da dn a bon paliyogat. Na bon mipapaliyogat i kaboka iyan, kapakapowasa niyan ago na bon mipapaliyogat i, noto ba, kapakabgay niyan sa isa, noto ba, isa ka mud, isa ka akop. Giyangkoto kagiya miyada so akal. A giyangkoto akal na giyoto i masasakm sii ko manosiya a mipapaliyogat on so manga paliyogat a poon sii ko agama. Kagiya ron oto. Ikadowa na giyangkoto a sakit a miyaaloy niyan sii a da possible o ba makabagr. Da possible o ba makabagr. Da possible o ba makabagr, na giyoto mambo i pakabgay. Di powasa na mbgay skaniyan sa isa ka mud sii ko Sakataw a miskin. Na bitiyara san o manga ulama. Ikatelo a sakit na giyangkoto a sakit a possible bo a makabagr. Na giyoto na boka skaniyan, ogaid na mbidn iyan sii ko pd a manga gawii. Kna ba skaniyan kailangan a makabgay sa giyangkoto a imbgay o diri so a pkhasakit. Ikapat a sakit, na lagid o manga sakit a sakit a olo, di na somakit a tiyan iyan, da koneksiyon, di khabinasaan. So di niyan di kapamowasa, kna ba khargn i sa di niyan kapamowasa. Piyakhargn na kna ba pkhararad, pamana, lagid o sakit a olo na inibolong, makatorog na khapakay a miyada. Na lagid oto na kna ba oto pkhiboka sa powasa. Tonaa bs i sakit a pkhiboka sa powasa? Aya sakit a pkhiboka sa powasa na giyangkoto a telo a sakit na dowa pkhiboka on sii ko powasa. Giyangkoto a sakit a opama ka khasakit so taw. Giyangkoto a miyaaloy a miyapakay a moka na powasa skaniyan sii ko pd a manga gawii. Na antonaa i pkhapakay a sakit a pkhiboka? Kataya a pkhabidaan sii ko pd a gawii. Paganay ron na sakit, giyangkoto a sakit na pn matatago sii ko taw na possible a khataya ka giyangkoto a sakit na pn powasa skaniyan, na giyangkoto a sakit na powasa skaniyan na khataya a kapakapiya niyan. Na pn khataya a kapakapiya niyan, na sa giyangkoto a oras na miyapakay a makapowasa skaniyan. Odi na sakit a pn powasa skaniyan na pkhararad sii ko kasakit iyan, ibarat iyan na ba dn pkhala, pagdam sa mala a sakit. Khaomanan so sakit iyan, giyoto na khori a kapakapiya niyan, giya na pkhala so sakit iyan. Na khiboka pn aya sa powasa. Giyangkoto a pkhagdam iyan a masakit, ibarat na psakit a olo niyan, na kna ba oto pkhiboka sa powasa. Giyanan. Giyangkoto a miyaaloy tano a pat a pkhasakit. Paganay a pkhasakit na giyangkoto a miyada dn so akal, lagid o makokoma, ago so pd iyan. Na kna ba oto kapapaliyogati sa kapowasa, o kna ba kapapaliyogati sa kapakabgay niyan sa isa ka mud. Ikadowa a pkhasakit na giyangkoto a da dn a possible o ba makabagr, ogaid na makatatanod skaniyan. Makatatanod skaniyan. Na sa giyangkoto a oras na giyoto i pkhabgay sa isa ka mud. Ikatlo a pkhasakit na giyangkoto a possible a makaboka, makabagr bo sii ko pd a manga oras, pd a ragon, na giyangkoto a taw na pkhaboka skaniyan na makabagr na powasa skaniyan. Na antonaa i sakit a dodo, na giyangkoto a miyaaloy tano a tlo mambo. Basta a khori a kapakapiya niyan, pn powasa, na khiboka iyan oto. Pn khapakay a ba dn makala so sakit iyan, na khiboka iyan oto. Giyoto i ikatlo a pagdam sa masakit na kna ba oto pkhiboka. Sii ko ikapat a bitiyara ko manga pkhasakit, na ikapat a pkhasakit na giyangkoto a pkhagdam sa psakit a olo niyan na kna ba oto pkhaboka sa powasa. Odi na so pd a manga sakit a kna ba mala. Inaloy niyan saya pn a so mala dn i idad. Na giyangkai mambo a mala i idad na pn miraot sa mala i idad a miyamonga, na kna bo pn oto sii ko tindg i Sa'di, na kna bo pn oto tindg i Thathri, Sa'd Thathri, na kna bo pn oto lagid o miyamonga, na kna ba kailangi o ba powasa ago kna ba pn kailangi o ba bgan sa isa ka mud. Aya pkhibgay sa isa ka mud na so makatotoos pn a di niyan khagaga o ba skaniyan powasa ka miyakala so idad. So mambo so di mlayalayag na adn a manga ulama a miyaaloy tano sii ko manga sharat a tonaa i giya khapakay a mlayalayag so taw. So adn a manga ulama tig iyan a makaoma sii ko miplayalayag na giyoto i pkhaboka. So anda i mas mapiya, so kapopowasa, ibarat na sa Cagayan, odi na pn sa Manila, na miyakaoma sa Riyadh, na kagiya makaoma bo sa Riyadh, na possible bo, mana, matgs, kna ba kangodan, kna ba maloks ka, matgs kangodan. Na sa giyangkoto a oras, sa giyangkoto a oras, na ino, khapakay powasa skaniyan, o antaa ka aya paliyogat rkaniyan, na moka skaniyan, na mala bitiyara san o manga ulama. Sii sa madhab a Hanbali, na aya tindg iran na basta lagid oto na piyora di mlayalayag na mapiya sii rkaniyan na moka. Aya mapiya sii rkaniyan na moka. Inaloy niyan saya paliyogat tig iyan sii ko pmowasa a kignk niyan sii ko pmakabatal sii ko powasa niyan ipoon sii ko kasbang o fijr a ikadowa, maana na so kiyapagbangi ron sii ko ikadowa bang kagiya. Sii ko masa o Rasulullah na da a wakto a ba dowa i bang i rowar sii ko subuh, ka ino so jamaah a sii oto miyambago sii ko masa o Uthman bin Affan, sunnah mahjurah, sunnah taya miyada. Sii sa giyangkaya ingd tano. Inonta na sii sa haram sa Makkah Madinah, na sisii kiran man aya sonat a makadowa ka pagbang i paganay a bang na kna ba bang sa sobo, pmokaw sii ko manga taw, na paganay a bang na giyoto i bang sa sobo, giyoto i inaloy niyan saya. Taman tig iyan sa kasdp o alongan. Sa aya mambo maana a kasdp sa alongan, na kna ba aya maana niyan na so alongan na miyada dn so alongan. Di ka na malalamba on ka. O da malalamba sii ko alongan, na miyagagawii na, o magagawii na, giyoto so wakto a Isha. Ka aya wakto a Maghrib na mada so alongan, na adn pn a malalamba sii ko kaliwanag iyan ka, opama makalibotng na oras oto a Isha. Giyoto i sabotan o ko batiya on sii ko manga kitab o manga ulama. Na antonaa i pmakabatal? Na kataya inaloy na so kakan, so kainm, so kambabangonan sa walay ago so manga pangonaan iyan, ago so katndog, na pd iyan man a initong iyan sa pakabatal. Kagiya giyangkai rk sa kitab na Hambali, initong iyan man sa pakabatal so kanggowagowa, ka miyaaloy sa hadis a taw a nggowagowa na a pitibabaya na miyakabatal rkaniyan. Na wa ma siwa dhalik, na so salakaw saya tig iyan a da a ba niyan dalil, na di tig iyan pakabatal, ibarat tig iyan o katago sa kohl, giyangkoto a pthagoon sii ko mata. Ibarat iyan na, antonaa i kokoman o pthagoon sii ko mata? Antonaa i kokoman o insulin? Antonaa i kokoman, barang-barang san imanto a minibabago a pkhatago sii ko lawas. Giyangkoto a pkhatago sii ko mata. Na aya nga pagilaya so tindg a Hanabila, na so tindg a Hanabila na basta sii maokit ko manga bngawan na pakabatal kiran oto. Ogaid na giya manga ulama imanto, kapapantagan a manga ulama sa Hanabila dn siran, ogaid na manga oriyan a manga ulama sa Hanabila, na aya rk iran na basta a maka, da siran man maisaisa. Ogaid na so kiyapangadi tano ron na basta a makamaana sa adn a pangnngkn on, makamaana sa adn a pangnngkn on, na giyoto i pakabatal. Ibarat iyan na lagid o dextrose, pakabatal oto. So insulin na adn a pakasold iran man oto sabap sa, let's say, Uthaymin na papakay niyan. Ogaid na so kapananggilan na aya pinakamas mapiya. So kapananggilan na aya mas mapiya. Na basta makamamaana sa kakan ago kainm, giyoto san on. Na o di na khadaan ka niyan sa bagr, kay giyangkoto a katndog. Basta khadaan ka niyan sa bagr ka lagid o kakowa sa rogo a maito ka pagilaya nga sa laboratory na ba oto pakabatal. Opama o kinowa nga sa isa dn nga bag, ka basa on o manga doktor a kiyada nga sa bagr ka pakainm nga iran man igira oto a kinowa nga sa rogo na sa gatas na toso oto sa kiyada nga sa bagr na pakabatal pn oto sa giyangkoto a pakabatal so katandog. So basta makamaana sa giyangkaya tlo, a giya na manga dalil iyan. Kakan ago kainm. Maana niyan na makan ka. Na ago ikatlo na giyangkoto a khadaan iyan sa bagr. Apiya mambo kna ba pangnngkn, na timbang a maopakat on so manga ulama. Basta makaokit sii ko pkhaokitan a pangnngkn. Ago pkhaokitan a iko kalalayaman, lagid a ngari na sodan ka sa, na apiya na ba pkhakang ator, na pakabatal dn oto. Ka miyakaokit sii ko pkhaokitan a pangnngkn. Sii sa lawas piyakaokit. Na possible a misampay sii ko tiyan. Ko pagaloy o manga ulama, na giyoto. Makasold pn sa pabatal. Ogaid na oriyan o kiyabatiya on sa giyangkaya bago a sabot sii sa giyangkaya medicine na pagaloy iran na di kisampay sa tiyan. Na o di kisampay sa tiyan, makorik, maana niyan na ba pakabatal. Na pkhatanto tig iyan sii ko mipantag sii ko di mamowasa a kignk iyan. Pkhatanto a kabnar sii ko di mamowasa a kignk iyan sii ko kalangowan a manga haram. Lagid o katharo antaa ka galbk na kailangan na mikapananggilaan iyan. Kapamakin'g sa music, kamantay sa music, kamantay sa manga barang-barang san. Adn a haram on, kapamagistorya, kasong sii ko aya mapnggalbk on a haram. Kanggolima sa haram, ago so manga pd san, na langon aya paliyogat a pakawatanan o di mamowasa, malagid o paliyogat antaa ka sonat. Na oman o adn a sinta rkaniyan, o adn a sinta rkaniyan, tharo rkaniyan sa manga rarata a katharo a odi na sinta rkaniyan, na aya tharo niyan on, ino niyan on oto ptharo a ka isapar iyan on ago isapar iyan sa ginawa niyan o ba makaato. Inni mru'un sa'im. Maana niyan na di ko man ari di mamowasa. Maana na mipawala ka, na pmasong rka. Na tharoon ka on maana di ko man ari di mamowasa. Sa aya pipikirn ka, kna ba ka pagmbog. Ka aya pipikirn ka na ipngangalk ka on sa awatangan iyan. Kagiya sisii ka ko simba, na ba ka morka i Allah. Di ko ska man ari pagatowan sa katharo kagiya, odi na galbk kagiya, di ko man di mamowasa, di ko di nggalbk sa simba sii ko Allah. So sa giyangkanan a oras na ptharoon ka on oto a sakn na di ko di mamowasa, kna ba kailangan o ba giyangkai a basa Arab iyan. Kagiya kna ba aya mapipikir na so lapiyat. Kagiya adn a manga manga lapiyat a miyaaloy sii ko agama a aya pipikir na so lapiyat na lagid o subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, sii ko pasad so miyangataw, sii ko sambayang, subhana rabbil azim, subhana rabbil, sii ko agama na antap iyan a giyoto di dapat a ptharoon ka. Na ba lagid aya a pipikir iyan na pkhasapar ka sii ko taw lagid o talak, inimblag akn ska, ba piya na ba pn minimabasa na talak na makamblag siyan, kagiya pipikiran ron na so mapapadalm on a maana. Giyanan i pitharo a giyangkaya kirk sa kitab. Go aya tig iyan a patot sii ko di mamowasa na bisiin iyan, pipirmaminti, aya di niyan inggalbk na madakl na so manga klasi a simba sii ko Allah. Malagid o katharo a simba, antaa ka galbk a simba, na aya niyan di nggalbkn. Sa apiya antonaa i klasi na batiya sa Qur'an, katasbih, opama o ba sii ko katharo ron, sii ko galbk, sii sadka, kapipiya ko mbala a loks, so manga pd san a manga simba. Na amay ka powasa skaniyan, amay ka powasa skaniyan na pakaori niyan so kasohor. Amay ka powasa skaniyan na pakaori-ori niyan so kapowasa. Maana niyan na amay ka aya lamba on na 10 ka minutos, midiya ka oras, giyoto i manga pipiya oras iyan. Anda i pinakamapiya? Na o plakay ka na pinakamapiya na sii ko bo lamba on na magaan pagmama so sobo. Ingka oto kagiya miyaaloy so Rasulullah na aya pkaori-oriyan iyan sii ko kapsohor iyan na pkn sa tamr, odi na pginom sa ig. Makanggogona na o sa aya mapiya oras iyan na sii dn sii ko giyangkoto a kalalayaman a di tharoon o sabaad ko sabagi sii ko manga kalilira, imsak, kagnk sa kapowasa. Giyoto na mala a bitiyara o manga ulama, mismo so pd a manga ulama sa Misir, ago so manga pd san a manga ulama a di iran itharoon na kailangan oto sa dalil. Kagiya giyangkoto a pnalil iran i pngnk o Rasulullah so kakan sa giyangkaya ladi ngka ayat. Na kna ba aya maana oto na kagnk, aya kagnk sii ko kapowasa ka. Opama na tindg iran oto a pzambayang siran. Na maana makanggogona na o sa sii sa giyangkoto a, kowan na ba oto limitado. Ka adn a hadis a tig o Nabi a pkaori-ori niyan tamr. Na miyaaloy sa hadis. Giyoto, miyaaloy oto sa hadis a giyangkoto a pakaori niyan a pkn o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tamr. Na ilay niyo a giyangkaya kirk sa kitab a tig iyan a, go aya tig iyan a pakaonaan iyan sii ko kamboka iyan na so tig iyan so rutab. Aya maana niyan na tamr a mawasa. Na aya niyan pakaonaan. Na o ba dn, na so, apiya antonaa a tamr. Na o ba pman da, na man, na o ba pman o ba da, na paginom sa ig. Sa adn a manga ulama, adn a manga doktor sii ko Islam, pimbahas iran aya, opama na pi-research-an iran sa giyangkai a basa English. A giyangkai ino oto so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giya i pitharo iyan. Tamr pn. Opama na roo langon tamr, oriyan iyan na ig. Kagiya adn a riwaya miyatharo sii ko manga pd a niyakd oto piyakalobi oto pd a manga ulama lagid Ibnul Qayyim a giyangkoto a thamar. Kna ba onga, kna ba onga. Kaya tamr dn a miyaaloy sa hadis sii ko madakl a manga hadis. Na ino oto opama tamr ago ig. Kagiya tig iran adn a matatago sii ko tamr a mapiya a da sii ko manga prutas. Sa kamaoto mambo adn a matatago sii ko ig a di so manga pd a prutas, khapakay a kabinasaan so tiyan, na so ig na kna ba pakabinasa sii ko tiyan, giyoto i pagaloyn oto manga doktor sa medicine, sa manga India, manga Arab na research iran ibarat na giyoto i, o khapakay a bnar, khapakay o di makorik oto, alhamdulillah, o di man makorik na, di tano sii di kanggalbka. Na galbka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katharo o Allah sa Qur'an, "Wa ma atakumur rasula fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." So langon a inisogo iyan rkano na kowaa niyo, na sa mambo sa inisapar iyan rkano na pananggilai niyo. Na pmangni skaniyan sii ko Allah, sii ko di niyan di kapamowasa, sii ko di niyan, sii ko kaplapis iyan, na di mamangni so taw sii ko Allah sa pangni. Bala bo sii ko kaplapis iyan dn. Ka, opama na pphaginan a manga 10 ka minutos, na papaladn ka so Allah, ka insha Allah, na pd oto sa manga darpa, odi na masa, kagiya so manga masa na miyangapapnto a masa, matatarima on so pangni sii ko Allah. Lagid o lokalokalo ko a gawii na masa oto a tatarimaan so pangni. Sa kamaoto mambo a so di powasa na aya masa a tatarimaan so powasa niyan na sii ko kaplapis iyan dn. Inaloy niyan saya pn a tig iyan a oriyan a giyangkoto a kiyapakapowasa o taw. Na inaloy niyan saya, masosonat tig iyan a kapowasa sa giyangkaya manga oras a makalelebi. Ibarat tig iyan o kapakapasad ka powasa sii ko Ramadan, na powasa ka sa nem gawii sii ko Shawwal. A miyaaloy sa hadis a tondoga niyo so Ramadan sa nem gawii. Sa aya balas iyan na lagid o ba niyan pphowasaan so saragon. O giyangkaya 10 gawii a miyaaloy a 10 gawii sii ko Dhul Hijjah. Maana niyan bo di ngka powasaan so kapkhotbah. Inonta na sii ko paganay taman sa ikasiyaw na pamowasai ngka dn sa pasangkaya kapamowasa. Miyaaloy sa hadith a mapnggalbk roo na isa oto a mala i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kapamowasai sii ko Yawmu Arafah, miyaaloy pn sa hadith. Ba ta di labo sa giyangkoto. Giyoto 19 gawii, ini kasiyaw so Yawmu Arafah. Miyaaloy mambo sa hadith so balas iyan. Saragon a imbalas on o Allah, prila rka o Allah subhanahu wa ta'ala. So kapamowasai sii ko olan-olan a Muharram, khababayaan o Allah sii ko manga olan-olan a so Muharram. Na madakl a miyatanto sii ko Rasulullah kiyapamowasa niyan sii ko Muharram. Na giyangkaya kapapantagan, giyangkaya kapapantagan a olan-olan tano imanto. Na ipoon sii ko paganay na taman dn sii ko ka-30 iyan na masosonat-sonat so kapamowasa sa giyangkaya olan-olan. Maana, pagiza ka anda i masosonat sii ko manga olan a pmowasai ron. Kagiya so Ramadan na sii oto pagmbot ko pakaiza antonaa i olan-olan a paliyogat so kapamowasai ron so Ramadan. Antonaa i masosonat a so dn so olan a aya dn masosonat a pmowasaan, giyoto so Muharram. Na ba ta di labo a mapiya a pmowasa na so ikasiyaw, a giya imanto aya, giya ikasiyaw. Ago so ika-10. Kagiya so ikasiyaw, aya sabap a kasosonat a kapowasai sii ko ikasiyaw. Na kagiya kabaya o Rasulullah a masopak iyan sii ko moridn oto. A masopak iyan, a psopak iyan so manga okit o manga pd a manga agama, manga Yahudi ago manga Kristiyan, bala bo so manga Yahudi. Na tig iyan a prarot na ko ron a powasa ako sii ko kasiyaw, giyoto i kasosonat iyan. Sii ko ika-10, na imanto aya, mapita aya, insha Allah. Na sii ko da pn kapakaoma o Islam. Sii ko da pn kapakaoma o Islam na so Ashura. Giyangkaya ika-10. Na masosonat mambo a kapowasai ron. Kagiya giya so gawii a kiyapakaapas o Musa alayhis salatu wassalam sii ko manga pagtaw niyan a mbonoon iran so Musa na miyakaapas sii ko Allah, miyakalidas skaniyan sii ko marata a pamikiran iran na da matay so Musa. Na ipnalamat o manga Yahudi na tig o Rasulullah a sakn i mas kapapatotan a manalamat sii ko Allah ka pagari akn so Musa, maana ma sii ko kipnolon sii ko Islam. Na so manga Nabi magariyari sii ko kipagawid na akal sii ko Islam. So manga Muslim, umuman, kalangowan iyan. Na magariyari so manga Muslim sii ko agama. Innamal mu'minuna ikhwah, aya bo a tito a magariyari na so manga mu'min. Na sobra pn a mu'min so manga nabi, manga rasul. Na sii ko da pn kapakaoma o Islam, na mipapaliyogat sii ko manga taw a kapowasai. Kiyaomaan oto o Rasulullah. Mipapaliyogat sii ko masa o Rasulullah so kapowasai sii ko Ashura. Giya i kabasa i Sa'd al-Thathri. Doktor Sa'd al-Thathri sii ko mona da pn kapakaoma o Islam, na mipapaliyogat so kapowasai sii ko ika-10 sii ko Ashura. Kiyaomaan oto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa Makkah. Na so kiyapakaoma niyan sa Madinah, kiyaomaan iyan oto roo, na kna ba aya maana oto na roo miyamagpoon mamowasa sa Ashura, di kiyaomaan iyan oto roo, na pinikitokaw niyan iran a sakn maana mas kapapatotan ako sii ko Musa alayhis salatu wassalam, ito pitharo iran a pmowasaan akn so Ashura. Sii ko masa, sii sa Makkah na pmowasaan iran dn. Kagiya paliyogat. Na adn a manga ulama tig iran a possible a kiyatokawi ko ongang na mapadalm on na sii ko kiyapakaoma sii sa Madinah, ogaid na mawatan oto a pamikiran ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pikitokawan on o Allah so manga kailangan a katokawan iyan. Na khapakay sa Makkah na katawan o Rasulullah i sabap a kapmowasai ron a Ashura, na kagiya panalamat sii ko Musa. Ogaid na giyangkoto a kiyatharoa niyan sii sa Madinah, na giyoto na iptnto niyan iran a sakn man i mas kapapatotan sii ko Musa, di skano, na ino kano rakn di pngongonotan. A opama ka so Musa na opama ka sisaya na onotan ako o Musa. Sabap sii ko isaisa a panolon ami, panolon o agama a Islam. Inaloy niyan saya pn so kapamowasai sii ko tlo gawii sii ko mansaolan. Na miyaaloy sa hadith a pitharo o Rasulullah, a lagid o ba ngka piyamowasai so saragon kagiya oman i 10, oman i salongan on na 10 a balas iyan. So mapiya a pntagan on, na miyaaloy sa hadith na sii ko khapakay a pn a powasaan ka. Sii ko manga pd a manga ulama na tig iran a salakaw na giyangkaya tlo gawii. Na salakaw mambo so tlo gawii a so 13, 14, ago 15. Giyoto. Maana, kataya, ikasiyaw imanto, ika-10 mapita, ika-11 amay ko Ahad. Na ino oto i kasabap a kapiya a kapowasa sii ko Ahad. O da ka makapowasa imanto, na mapiya na powasa ingka o ba ka powasa sa Ashura, sa powasa ngka so ika-11. O di ka man khagaga na mapiya tabo. O man o khagaga ngka na mapiya na powasa ingka so ika-11, sabap sa giyangkoto a ika-11 na giyoto a miyaaloy sa hadis a ipsopak sii ko manga Yahudi. Kagiya so manga Yahudi na ibo rkiran a di iran ipowasaan na so bo so ika-10 sii ko Muharram. Giyoto, giyangkoto a Ashura. So ika-11 na giyoto i sabap a kapowasa ron. Sii man sii ko ika-9 na aya kapowasa ngka on, na kagiya miyaaloy sa hadis mambo a pitharo o Rasulullah, giya na kaoma san. So Isnin ago Kamis. Pamana mapiya na miyapakatonod-tonod ka on aya. Ka adn a manga pd a manga panonod on, na tig iran a giya na hafilatus siyam, maana barko aya sii ko kapamowasa. Kagiya miyatonod-tonod. Miyaaloy sa hadis a so Rasulullah na pkhababayaan iyan a di niyan di kapamowasa sii ko Kamis ago Isnin. So Kamis ago Isnin, na kagiya giya gawii a ipmanik so manga simba o manosiya sa langit. Na khabayaan o Rasulullah, mori a minisorat roo ko kiyapakaoma roo o manga malaikat na si polan. Maana so Rasulullah na di mamowasa. Na ska mambo. Na o khagaga ngka na pamowasa ingka mambo so Isnin ago Kamis. So khagaga ngka. Isa a miyaaloy o manga ulama lagid i Ibn Taymiyyah, sabap a kambidabidakl o manga galbk a manga pipiya. Na kambidabidaan a kapkhagaga o taw, di khagaga o taw so kapowasa, na khagaga niyan so kasadka, khagaga niyan so kasambayang, khagaga niyan so kapanasbik, na sa pkhagaga ngka on na aya ngka di nggalbkn. Kataya ibarat khapakay a magaga ngka giyangkaya miyaaloy saya. Wa yusannul i'tikaf, na sonat so kapag-i'tikaf. Miyaaloy aya pn a mapiya a kapag-i'tikaf na sii ko Ramadan. Sii ko kna ba Ramadan na mala a bitiyara on o manga ulama ka da miyatanto sii ko manga sahaba, ko batiya akn on i rowar sii ko Umar, na aya pn a miyatanto sii ko Umar, go so pd a miyangatatanto, miyamowasa siran sii ko, miyag-i'tikaf siran. Miniga siran sa masgit na minggagawinan siran on sa minggalbk siran on sa manga simba. Na sii bo ko Ramadan, na sii ko kna ba on Ramadan, na oway na miyatanto, lagid o Umar ibn al-Khattab, na aya sabap iyan, na adn a samaya iyan, adn a samaya iyan na so Umar na pmowasa lagid iyan a tig o Rasulullah, tonaa ingka giyangkanan a samaya ka. So di kitonaa sii ko Ramadan, i rowar sii ko salakaw sii ko Ramadan, so samaya. Kagiya so manga so kapag-i'tikaf, adn a manga simba paliyogat, adn a paliyogat sii ko agama. Giyoto so manga sambayang, so kapagay sa zakat ko pagagaon, so kapamowasa, so kapanay ka di ko pagagaon. Manga paliyogat iyan pn sii ko agama piyaliyogat. Go salakaw san a manga sonat. Go giyangkoto a manga sonat na pn ka i samaya na minipaliyogat sa ginawa ngka. So pkhaaloy sa hadis a giyangkoto a kipsamayan ka on na pd oto sa kaliget. Ogaid na minsan pn giyoto na minipaliyogat rka, na mipaliyogat rka oto. A misamaya ka sa pag-i'tikaf ka, misamaya ka sa pag-i'tikaf ka, na kailangan na mapag-i'tikaf ka lagid o Umar bin Khattab, lagid oto. Maana, o makapasa ako sa bar, o makapasa ako sa CP, kapagatinang sa manga exam, na powasa ako, na kailangan na mitonay ngka oto, odi na pag-i'tikaf ako, na kailangan na mitonay ngka a giyangkoto a manga samaya ka. Insha Allah, na khapakay mambo tano on. Na aya tig iyan a mapiya a kapag-i'tikaf o taw na sii ko 10 gawii a pkhaori sii ko Ramadan. Pamana so Ramadan na mapiya, na aya pinakamapiya on na sii ko 10 gawii sii ko pkhaori ko Ramadan. Kagiya miyatanto oto sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka aya miyatanto sii ko Nabi na di niyan di kapag-i'tikaf na 10 gawii. Sii ko miyaori na 20 gawii, last day oto a Ramadan iyan na miyag-i'tikaf sa 20 gawii. Na aya masosonat rkaniyan sa nggalbkn iyan ron na manga simba sii ko Allah, kna ba kapakatorog, kna ba kambakas, kna ba katorog, kasimba sii ko Allah. Adn a manga ulama ino so kandaras khapakay ron, a manga ulama tig iyan a di. Aya mapiya na langon simba, manga dhikr, tasbih, sambayang, kapamowasa na powasa. Adn a manga ulama a isasarat iran sa khapakay mag-i'tikaf ka na di ka di mamowasa. Go ino oto, mapiya sii ko ashrul awakhir, 10 gawii a pkhaori sii ko Ramadan, kagiya pphagainan ka so Lailatul Qadr, pphagainan ka so Lailatul Qadr. Na ba ta di labaw a so Lailatul Qadr na sii mararani, a di matharo o manga ulama a sii makowa sii ko magansar. Maana niyan na dowa i maana ko gansar sa aya na lagid a kirig sa kitab. Wallahu a'lam na pipikir niyan na sii ko gansar sii ko 10 gawii a pkhaori. Ogaid na o ba di maana i sa giyangkai a magagiraw niyan a gansar na khapakay a paganay, ikatlo, ikalima, ikapito, ikasiyaw, ika-11. Ogaid na mararani a giyangkai a kirig sa kitab aya na pipikir niyan na, kagiya sii ko pd a manga kitab iyan a miyabatiya tano ron a tig iyan a so 10 gawii a pkhaori. Maana niyan na ika-10, ika-21, ika-23, ika-25, ika-29, na ron mararanay so Lailatul Qadr. Adn a manga ulama pn, na sii ko manga sahaba, miyatanto kiran a mala a di ran on di kapagayani na sii ko ika-27. Kna mararanay na banda sii ko 10, ka di ttransfer, adn man a dalil lagid oto a di ttransfer sii ko manga gawii so Lailatul Qadr. A giyoto so miyaaloy sa Qur'an a Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Tomo di so 1000 olan olan. Na sa taw a pamowasaan iyan so Ramadan ago manambayang on sa sambayang sii ko manga tarawih, antaa ka sii niyan di pagayanan na so manga Lailatul Qadr, maana sii ko manga lokagawii, manga tahajjud. Imanan sa paratiyaya ago ihtisaban, singayo sii ko balas o Allah. Na taon kay balas iyan a inaloy o Rasulullah, "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Rinilaan skaniyan o Allah sii ko nganin a miyaona a miyanggalbk iyan. Pamana lagid o pn inimbawata giyanan i bitiyara a mapontok sa giyangkai a Kitabus Siyam. Sii man sa giyangkai a osayan sii ko kapnaikadi. Giyangkai a osayan sii ko kapnaikadi na tig iyan kirik sa kitab a giyangkai a tig iyan na isa ko manga polaw sii ko Islam, nago paliyogat sii ko kiyabaligan ago na akal iyan, go kagaga niyan so lalan sa giya dn a lawas iyan na kagaga niyan on go so tamok iyan. So go so tamok iyan. Kagiya ogaid kagaga mi ko di ba nga tamok a kisong ro, da kida ka sa plane. Go piya na kida ka mambo na di ka ro pakasong. Giyoto i isa a pagaloy ngo siya na pd a kariribatan sii ko sabaad ko manga taw. Aya dn a kabaya o manga adn a sakit iyan man, igira na roo dn kapatagi sa Saudi. Na skaniyan i plalakaw, na tanodi nga oripn o Allah, o ba na pd a pmakin'g a lagid iyan a tonganay nga kapnikadi sa giyangkaya ba tano makapnikadi, kagiya miyapos na da makapnikadi so manga Muslim sa doniya, kagiya sabap sa giyangkaya so masamblay a pandemic, pakawatan tano ron o Allah, siyap niyan on so ingd tano, so ingd o manga Muslim, so ingd o manga ginawa tano. So langon a pagintaw sa giyangkai ingd a Marawi, ingd a BARMM, sii ko giyangkai a sakit. Kagaga o lawas ka. Ogaid kagaga o tamok ka na di kagaga o lawas ka. Na aya miyaaloy a sunnah sii ko Rasulullah, miyatharo iyan a mika di kagaga o taw, na adn a makapnikadi rkaniyan. Adn a makapnikadi rkaniyan. Ibarat iyan, miyakalalay tamok na di kagaga o lawas iyan. Possible a karasay skaniyan. Lagid a giyangkai a pkhailay ta sa manga toto, TV, odi na pkhailay ta sa manga toto la. Di mna nikadi, miyangalolok sa adn a gira ko na ron kiyapantagi. Na kna ba giyanan i mapiya. Aya mapiya, na adn a pakapnikadi iran. Na sii ko kasisiyam iyan sa Saudi, na aya kalilid a di ro di nggolawla na manga Russia, manga Chinese, da pn a miyan'g akn ko katawi akn on. Ko kadakl a di mingginawai sa Saudi, a ba so Mranaw na aya ko minowa sa salianti niyan. Khapakay a komowa so taw sa salianti. Kna ba kailangan o bas ka dn. Ka mala ka i tamok na di pagaga so lawas na kowa ka sa salianti. Na aya bo dn i psrat iran na miyapnikadi. Miyapnikadi so salianti. Na tig iyan a makaisa-isa sii ko kababaloy o taw a manosiya. Makaisa-isa sii ko omor iyan. Makaisa sii ko omor iyan. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khudhu anni manasikakum." Kowaa niyo rakn so kapnikadi iyo. Lagid anan so katharo o Rasulullah. "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Sambayang kano sa lagid o kiyasambayang akn. Ilay niyo man, lagid mambo. Pnikadi kano sa lagid o kiyapnikadi akn. Aya bo na pmbasa niyan na pnikadi, kowaa niyo so kapnikadi sii rakn. Maana niyan na kailangan na misongkad ka sii ko okit o Rasulullah so kapnikadi ka. Pangnin ta ko Allah, giyangkoto a miyanggagalbk tano sa Saudi na adn a miliyo ron, odi na adn a mamakaon, adn a mini-translate tano sa Mranaw a mipantag sa kapnikadi, pngolawlaan sa Madinah, sisimanto sa giyangkoto a mala a ptban sa Riyadh. Pangnin ta ko Allah, publish iyan a manga libro. Na pangnin ta ko Allah a mi-publish iran oto. Ka libre, pn siran i maka-publish on. Sa pitharo a giyangkai a kirik sa kitab aya na paliyogat a kaonoti tano ko okit tano sii ko okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko langon o nganin a btad iyan ko katharo ago galbk sii ko kapnikadi. Na ba sii bo sa kapnikadi, sii ko kakaro kabintang ka o kabaloy nga Muslim. Kagiya rangkom a giyangkoto a katharo o Rasulullah, katharo o Allah sii ko Rasulullah, tig iyan a sadn a minitalingoma rkano o Rasulullah, na kowaa niyo. Na sa mambo sa inisapar iyan rkano na pananggilai niyo, kababayaan tano so Rasulullah, na aya kakhababaya sii ko Rasulullah na nggalbkn so sunnah niyan. Na tig o Allah, sa taw a kababayaan iyan so Rasulullah na kiyababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo iyan saya pn, giyoto man tig iyan so kiyapnay kadi o Rasulullah, amay ka pag-ihram so taw. Aya maana niyan na pag-ihram lagid so ptharoon iyan a labbaik, labbaik hajjan wa umratan. Maana pniyatan iyan a pag-hajj odi na pag-umrah, odi na pag-umrah. So Muslim na sii pagpoon skaniyan sa Dhul Hulayfa, manga darpa aya, a giya i biyaloy a o Rasulullah a darpa iran sii ko manga taw sa, ibarat na roo ka makapoon. Ibarat na o sii ka poon sa Madinah, na aya kapoonan ka na so roo ka Madinah. O sii ka poon sa Pilipinas, na sii miyakaokit sa Russia, na sii ka dn mapoon sii ko kasogat iran. O na di na poon ka sa Pilipinas, sii ka miyokit sa Najd, sii sa Riyadh, na sii ka dn paokit ko rk iran. Kataya miyaaloy sa ong iya kidk sa kitab, ago giya dn i hadis. So manga taga Najd, maana giyangkaya Makkah, ago giya manga pd iyan na sii sa Qarnal Manazil, imanto na salakaw i ngaran. Ago giyangkaya so taw sa Iraq, giyangkaya Iraq na Syria, ago so manga pd iyan a manga ingd. Na aya rk na Dhatu Irq, miyalima mambo so ngaran iyan imanto. Giya so manga taga Maghrib, giya manga Suri, na ba, tonaa giyangkoto a kapamakasold on a Misir, ago so manga pd iyan. Na sii siran sa Juhfa makapkhawa, giya i mapiya a basa. Kapkhawaan iran. So manga taga Yaman, Yemen, tig tano sa English. Na sii sa Yalamlam. A tig o Rasulullah, hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna. Giya na rk iyo pamaya, ago so manga taw a pakatalingoma sii rkano makapkhawa sii ko kadi niyo di khawaan. Na so da a ba niyan kawaan a kapkhawa niyan, ibarat iyan na di matatago sii ko di kakhawaan, maana makasosold sii ko di khawaan, na di na pkhawaan iyan na so dn so darpa iyan, so dn so darpa iyan. Taman sii ko manga taw sa Makkah na miyapniyadi siran na so dn so katatagoan kiran na roo siran dn pkhawa. Roo siran dn pagpoon sii ko kapniyadi ran. Oriyan iyan na pitharo niyan sii ko, oriyan iyan na pitharo o Rasulullah sii ko manga ginawa niyan, "Man sha'a an yuhilla bi umratin falyaf'al." Sa taw a, kagiya aya niyat iran sa giyangkoto a gagaganat iran na pniyadi siran, maana kadi bo. Kagiya so di pniyatn na tlo ka klasi. Di nga di pniyatn a pakaprngan ka dn a so galbk iyan na isaisa dn a imtoron a kiran. Kini alam na paona so tamattu. Aya tamattu, giyangkaya inaloy niyan saya. Aya tamattu na giyangkoto a miyakaoma ka na pipikirn ka a pagomra ka dn, na oriyan iyan na makapagomra ka na mbarngkas ka na aya kapnditar ka na sii ko Yawmut Tarwiyah. So sonat. Ba ta di labo sii ko Yawmu Arafah, aya Yawmut Tarwiyah na so ikawalo. Na amay ka songod sa Arafah, na paliyogat dn a mapag-ihram skaniyan. Na oriyan oto, na giyoto so tamattu, maana gaganat iyan, maana dami sii sa Riyadh, omanat sa Riyadh na, omanat ako sa Riyadh, na makaoma ako sa, na oto ba, di oto di kawaan, na mikawa ako ron, aya niyat akn na tamattu. Aya maana niyan na pagomra ako dn, na mbarkas ako sa, kona anon so nditar akn na mapoti, bo mapoti, kagiya na bo mapoti, bo, kapaas so salakaw ko lorog iyan, aya mapiya na mapoti. So babay na so nditar niyan. Babay na kona, so mama na kona bo so manga pamanai niyan a tiyabas sa para sa lawas. Kena ba pamanai a giyangkoto a piyamanai ron so sambitan na tig iyan di ka pamanai a tiyabas sa lawas. Bangala sarwar. Giyoto i di pengapapakay. Na Yawmut Tarwiyah na aya niyan kapenditar. Giya so tamattu timtoro, giyangkai a pitharo iyan sa taw a kabaya niyan rekano umrah bo na nggalebeka niyan. Na sa kabaya iyan na hajj den na penggalebek niyan. Giyanan i qiran. Aya qiran na giyangkoto a gomaganat den sa Riyadh, na miyakaoma sa di kawaan ibarat na aya den a niyat iyan na umrah ago hajj, na makaoma ron na kapaya miyaniri tawaf, ba tawaf sa tawaf a qudum, onta ka di den, odi na kapaya kihasanaan iyan manoto a gii den i tawaf ifada. Madakl a bitiyarai san a manga ulama. Nino kasi tano sa giyangkaya di ron tano di kamanay ka para di pakatas sa bitiyara on. Na sa taw a kabaya niyan na umrah ago hajj, a giya i, noto ba, paparangan iyan, giya i qiran, giya i qiran, a mtoon sa qiran. Giyangkoto a hajj bo, na giyoto i ifrad. Aya ifrad, Na gomaganat sa Riyadh ibarat, na miyakaoma sii sa giyangkoto a di kawaan, na somiyolod dn na aya dn a piniyat iyan ko di kawaan na hajbu. Da pd iyan, hajbu. Maana kagiya ba dn miyakapagomra, odi na di niyan type ka, aya type iyan na hajbu, kina. Sii sa manga ulama Hanabila na aya musawir iran a di niyan tharoon na kay ba inyo manggawii na somong aro so pagomra ka dn a giya sa madhab a Hanbali na paliyogat pn so kapagomra. So giya i hadis. Giyangkoto a sato a khabayaan iyan na aya pagomra bo, na galbkan iyan, oriyan na pakataros niyan sa hajj, na giyoto i mbtoon sa tamattu, giyangkoto a sato a kabayaan iyan na hajj bo, na giyanan i mbtoon sa ifrad, giyangkoto a sato a kabayaan na omra ago hajj, na giyanan i mbtoon sa qiran. Giyanan i kala iman a pagaloyn sa kitab na tamattu, qiran ago ifrad. Na amay ka makaoma siran na tawaf siran sa giyangkoto a Kaaba, nago tawaf siran, pamana sa'i siran, sii ko walay man a basa tano ron, sa'i siran sa Safa wal Marwa. Inipaliyogat iyan sii ko langon o manga Muslim a pd iyan, pd o Rasulullah a minay-kadi, giyoto mambo so manga taw a pnggolawlaan aya. Nggalbkn iran aya so pagomra, pamana so pagomra pn na mapnggalbk iyan aya. Inonta bo ba so adn a kaawidan iyan a hadi, odi na adn a kigaga niyan a hadi a giyoto i di paliyogat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba, na ba tig iyan skaniyan, ba giya ka giya so hadis a niyan itharoon. Na ba tig iyan mbarkas so taw a da a ba niyan, so makaawid na, na ba niyan mbarkasa so makaawid sa kambing. Totonan iyan so kambing iyan. So Rasulullah totonan iyan so kambing iyan. Na ba niyan mbarkasa so omra niyan ka giyoto a, pamana, kiran a mapniyat iyan. Na giyoto, adn a manga pd a so manga pd a di niyan ba moka. Na kiyaranitan so Rasulullah. Kagiya adn a manga pd a da a ba niyan matotonda. Na tharoon siran na pnikadi siran, na soon iran so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na imbibida o Rasulullah na matotonda iran so kambing iran. Na tig o Rasulullah, "Unzuru ma amartukum bihi faf'alu." Aya maana tig iyan a pagilaya niyo na so inisogo akn rkano na iniyo nggalbka. Aya maana niyan na sosogoan o Rasulullah na aya dapat nggalbkn o taw. Kna ba giyangkoto a pngonakonaan o taw so galbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka wana mas mala i sabot na mas mala i sabot so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko agama na da a lagid iyan on sii ko sabot. Na kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya btad iyan na makaawidan iyan tig iyan so hadi niyan, pamana so sombali niyan a kambing. Na da niyan barngkasa so kiyapakapniyat iyan sa kapniyat ka hajj ago umrah. Ka opama tig o Rasulullah ka mapakandod akn so btad akn, na palinga bato ako man tig iyan na di ko mawid. Di ako mawid tig iyan sa, na oto ba, di ako tomonda sa kambing. Na go baloy akn na magomra ako na barngkas akn so hajj ka omra bo, oriyan iyan na maghajj ako sii ko khaoma o hajj. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so manga Muslim, sa kalangowan iran, na biyarngkas iran so hajj iran, inonta bo so manga taw a adn mambo a matotonda iran a kambing a korban iran, odi na sombaliin iran a hadi. Aya mtoro na hadi, ka salakaw so korban a giyoto so sato manga bitiyara. Pd kiran, pd o Rasulullah so Ali ago so Talha. Na anda i kaoma o gawii a Tarwiyah, na nitar siran, giyoto so ikawalo. Nitar siran. Sa ibarat iyan na sisii siran sii ko manga hotel iran, na nitar siran. Minitar siran, sa phahajj siran, na somiyong siran sa Mina. A pnggagawinan siran, na giyoto a pnggagawinan roo na sunnat oto. Na minggagawinan roo so Rasulullah so manga pd iyan sa giyangkoto a gagawinan i kapitaan on na sii kasiyaw. Na misambayang siran roo, maana, maliwanag a kiyasong iran roo sa giyangkoto a sii sa Mina. Na misambayang siran roo sa Lohor, Asar, Magrib, ago Isa, ago Fajr, oriyan iyan ko kiyapita iyan. Na somiyong siran sii ko kiyapita iyan sii sa Arafah, a sii siran tomiyaneg sa giyangkoto a darpa. Bitoon iyan a giyangkaya ngaran iyan. Na so kiyasedep o alongan, kiyapolid o alongan, kiyapolid o alongan. Na piyangotbaan iyan siran. Giyoto igira so di mnanekadi, kapakay a giya na o da ka mapnekadi na malo di ngararaotan aya akal. Giyoto i kheneg so di mangotba, igira maotang on na pkheneg ka di siran i mangotba. Kagiya so mufti na aya roo pngotba. Aya kalilid na so mufti na aya pngotba. Sii ko masa o Rasulullah aya miyangotba. Sa kena ba khotba Jumaat. Khotba oto a, pamana mimbaloy a ada sunnah sa giyangkoto a darpa, kena ba oto Jumaat. Ka khapakay na ba Jumaat na pngotba. Na piyareg iyan kiran so manga kokoman sii ko kaokop sa Arafah, so kaawa sa Arafah, ago so kailangan a manga oras a manggalebek iran roo. So manga Muslim na sisii siran sa giyangkoto a darpa a Arafah. Kay so Arafah na maolad. Maolad a giyangkoto sa Arafah. So mismo so masgit na mabebegi oto, opama so miyasong roo na mabebegi oto. Giyoto i aden a pkhaporoporo on so manga taw. Na aden a darpa a malalangawan a da taw ron, kagiya na bo oto pd sii ko dapat a pagontodan o manga pnanikad. Na so Rasulullah na somiyangor sa kiblat na waqafa, kiyasangoran iyan so giyangkoto a Jabal Nur, imbto iran on imanto. Aden a manga taw a kikaded na plng sii ko agama na pphamamanong siya roo, aya pn a pkhaneg akn a giyoto kon a darpa na roo kon pzambayang taw sa ngaran, igira pn i kadiyoto. So tis wallah. Aden a manga taw di ron di manorat, giyoto na manga ribat oto bo oto di nggalebeka o manga taw. Na giyoto a piya, tig o Nabi, sii sa giyangkai a Kadnan iyo na giya i mbtowan sa Arafah. Na giyoto dn i pinggolawla o Rasul na kandhikr, kandoa, kagiya miyaaloy sa hadith a pinamapira mdhikr na giyangkoto a subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aden a miyaaloy pn a pinakamapiya pangni a manga darpa, na giyangkoto a darpa sii sa Arafah. Oriyan iyan na amay ka somodep so alongan na somong siran sa Muzdalifah. Amay ka somodep so alongan na somong siran sa Muzdalifah. Na roo siran mambo sambayang sa Maghrib ago Salatul Isha ptimoon. Sii ko oriyan o kasodep o alongan. Na bandag iyan na kagiya miyaran a giyangkai a oras, na ino ko nga sompatan tano aya sii ko manga pd a oras, balasan kano o Allah ko kiyapamamakineg iyo sa giyangkaya mapiya a kapkhagabigabi niyan, makanggay kano maap o ba miyapotol kagiya pphagilay on a maalang-alang. Na ino kon kasompatan tano sii ko mama na Jimaat o miyog so Allah, oraratan tano ron, panita mapipiya tano langon, balasan kano o Allah ko kiyapamakineg iyo. Balasan o Allah so pkhasabapan sa di tano sii di kapakapakinega. Giyangkai a sibay a Haris a di ngalonto, giyangkoto a manga technician saya. Balasan siran o Allah sa mapiya. Wana da katarotopi ko kiyapagorasa ka rkano na giyangkai niyo tama. O adn man a daw na, o adn man a miyaneg iyo mapiya na giyanan a tawfiq a phoon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ko skano dn salama, balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.